Siéntate en tu silla, con la espalda recta y los pies apoyados en el suelo. Con los ojos cerrados y en silencio, dirígete hacia tu interior. Escucha el latido de tu corazón. Siente el ritmo de tu respiración y el peso de tu cuerpo en la silla. Imagínate en un hermoso jardín de flores. Hay plantaciones con todos los colores de flores que puedas imaginar. Las paredes están cubiertas por plantas con flores trepadoras y arbustos de tamaño pequeño que ocupan todas las esquinas. Pasea por allí. Recórrelo. Cada una de las flores te regala el amor, la vida expresada en muchas formas, tamaños, colores y aromas. Tómate tu tiempo, percibe en profundidad, disfruta el olor, el color y la energía que cada una tiene. Elige un lugar de este jardín. Recuéstate en el pasto, cerca de una flor que tenga un color especial para ti. Y descansa en esa energía. Respira su aroma. Aliméntate con el amor. Y quédate con esa sensación en el cuerpo.